Shvngø̀mréò shá rà we mvtú tv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Sataní Yesu svng dvløtnò we wa we kàgo taq kèní dvtit tvlelv́m íe. Kàng Yesu nø tìløpzí shú Yohaní tìløpzí bǿà mèpvng rvgaq mvgong móng taq 40 ni 40 yaq v́maq nvtshì sórí vkàngpè nvng kà tøp yv̀ngì. Svríshì lúngì kvt Sataní ang svng vshø̀m baq dvløt yv̀ngà. Nvmlat baq dvløtnò we nø lóng yachv̀ng svng zìdòng lví lòng dø dèká mò a lò we. Luka 4 tut 3 ciq yv̀ng vbàe. Sataní nø angí dvløtnò pè svng gvray angcè pè Yesu í we jø̀ngjǿng sháò taq sórí dvløt yv̀ngà. Kàng Yesuí Satan svng kadø vtv̀ng yv̀ngà má wa nìnø vsvng nø zìdòng kèní wa zúnshì we mv-í gvray mòngkà vl we í dv́ngte taq kèní wa zúnshì we dvng mòngkà taq vrùshaq íe wa nø vtà ngò we. Vní baq wa baq dvløtnò we nø lóngø̀m tø̀mtø̀m nø zòngbù yv́ng kèní dèjáshìvm a lò we. Luka 4 tut 9 ciq yv̀ng vbàe. Yesuí Satan svng vtà ngò we nø nàò gvray kaq svng dvløt mvdaq wa nø mòngkà taq vrùshaq íe vl yv̀ngà. Vshø̀m baq wa baq dvløtnò we nø Sataní vkàngpè svng ang kaq køt ngǿm noqshìlv́m dvløt yv̀ngà. Luka 4 tut 7 ciq yv̀ng vbàe. Vkàngpè Yesuí Satan svng vtà ngò we nø èyǿlshì Satan, nà nø vkàngpè nà gvray kaq ènoqò nø ang svng wà dvzøm ràe wa nø vrùshaq íe a lò we. Vkàngpè svng Sataní dvløtnò ke mòngkà ciq pàwálv́m lá ngò ma wa nìnø vkàngpèí mòngkà ciq mvcíng ngò dø nøt dvshuklv́m dvda mò nø lv́ng yv̀ngà we íe. 5 tut vkàngpè Yesu svng Sataní dvløtnò we nø tiqbaq wa mv-í dvpvt shvngbe nvng bv̀nlì wa we í dv́ngte taq Sataní dvløtnò we vhøm yv̀ngà. 6 tut vkàngpè svng Sataní dvløtnò mèpvng kapà bø̀n ráì ma wa nìnø tiq muqlàng dvzv́rrì nø vkàngpè svng noqngø̀m yv̀ngì. Hebru 1 tut 6 ciq. Vní cv̀mré pè gvllv́m dv̀ng shø̀n yv̀ngà. Mati 1 tut. Vshø̀m rvgaq mvgùng taq muqlàng kèní dvzá tiq gø dvtánshì daqì nø ang svng shaq nònggùn dvkvngò we. Luka 22 tut 43 ciq. Vbì vkàngpè ang dvzá tiq gø nø muqlàng kèní lashì daqì nø dvgv̀mshø lóngkùm svng kukaq tríò nø yǿl yv̀ngà. Mati 28 tut 2 ciq. Pungà kàng Yesu muqlàng svng ngangá mì we làngí muqlàng dvzv́rrì vbá we dvzv́r pè làí yv̀ng yv̀ngà. Dvzv́r 1 tut 10 ciq kèní 11 ciq. Vchuq kàng Yesu zuná mì shv̀ngkà dvshv̀ng yv̀ngà. Mati 28 tut 6 ciq. Shvngøt vkàngpè Yesu nø vní baq wa baq muqlàng dvzv́rrì nvng tiqdø lashì daqe. 2 Tesaloniya 1 tut 7 ciq nvng 8 ciq. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq shvngbe svng oqà.